Anoche se llevó a cabo una representación de ni en los dioses del Olimpo, ni en el Mesías de Israel. Eso déjalo para vosotros. Yo he visto a Jesús abofeteado, escupido, encarnecido, su rostro lleno de sangre, hecha jirones su ropa. Malco le ha puesto una mano en el rostro. Yo soy del parecer que de ninguna manera... Desecha tus temores, amada mía. Tú lo has dicho. Todo esto no ha sido más que un sueño. Pero si ese sueño fuese realidad, te juro que yo defenderé a Jesús. Siempre que Jesús no haya conspirado contra Tibero, mi Señor. Anda, maldito Jesús. ¿Qué ocurre, Cazar? Señor, los sacerdotes te traen un rey para que le juzgues. Ese que viene ahí es Jesús Nazareno. Mi sueño era una revelación. ¡Justicia, justicia! ¡La cruz para el Nazareno! ¡Calla! Abre todas las puertas del palacio. ¿Qué entran esas? Bueno, hermano, el pueblo quiere hijo de José y de María. Todos le conocemos perfectamente. Dice, sin embargo, Si no fuera malhechor, no te lo presentaríamos con las insignias de muerte que ves en él. Muchos nos admiraríamos que nos preguntes por sus delitos. ¿Te parece que siendo nosotros unos príncipes letrados, los primeros de la república, te habíamos de presentar un hombre para que lo sentenciéis a muerte? No vale la pena que mis soldados permanezcan con la lanza al hombro un cuarto de hora. ¡La pena de muerte! ¡Bien lo sabes, Pilato! Os habéis reservado vosotros derecho de conquista. Y librando de todas las enfermedades, es engañar a la gente y pervertir a los pueblos. Nos dijo este señor públicamente en el templo que dieran a César lo que era suyo y a Dios debía. Pues come rey, ¿quién huye de cetro y corona? ¿Eres tú, rey de los judíos? Dices eso por ti mismo. No lo han dicho otros de mí. ¿Yo? ¿Acaso soy judío? Tu nación y los pontífices te han puesto en mis manos. ¿Qué habéis hecho para que deseen tu muerte con tan tenaz empeño? ¿Eres tú rey? Di, responde. ¿Qué no sabéis que tengo poder para liberarte y poder para crucificarte? Ni poder tendréis sobre mí si no te fuera dado por mi Padre. Es un perverso, sedicioso y alborotador. Nos provoca con motines, tumultos y levantamientos. Ha llenado el reino de sectas y doctrinas falsas, predicándolas no en un lugar ni en otro, sino en todo el reino, comenzando desde Galilea hasta esta ciudad. Tiene todo contaminado, y como todo hombre sedicioso y alborotador, debe morir. Supuesto que es de la jurisdicción de Herodes. Es un mal hombre, y ahora quiere escapar de la muerte. Es un alborotador y revoltoso de las gentes, un agromático, hechicero, trae y quiere pacto con los demonios, y ahora se vale de hacer muchos y grandes engaños. Es un hombre de mala sangre que pretende hacerse hijo de Dios, y su compañía son los peores de la república. Es un tirano y ambicioso, y ha querido levantarse contra el reino. nada contestas. Guarda silencio. No eres un impostor, mentecato, simple y loco. Y siendo tan insensato, te distraen. Llevadlo por calles y plazas y vuélvalo a cocinar. Señor,
Excelentísimo señor presidente Pilatos, de parte del rey Herodes te devolvemos a este hombre, para que lo crucifiques por sedicioso y alborotador de los pueblos. A este hombre me habéis traído para que le crucifique por sedicioso y alborotador de los pueblos, habiéndole examinado aquí, delante de vosotros, inocente de cuando la acusáis. Maldita, queréis matar a un inocente, pero no hacer como pensáis. Para satisfacer vuestro odio y rencor, le mandaré a castigar y después le daré por libre de todos los azotes. ¡No! ¡No lo mandes a azotar! ¡Crucifícalo! ¡Crucifícalo! ¡Calo! Un papero y un tintero. De su persona era admirable y no había visto en el mundo ni en otro tiempo hombre tan hermoso y perfecto. Mas venle ahora todo hinchado, todo desfigurado, inclinado al suelo, temblando de flaqueza y tan acabado que faltó poco para que caer muerto. ¿Están satisfechos? ¿Conformes? Ponla castigado cruelmente y sin culpa alguna. ¡Nada es todo! ¡Nada has hecho hasta que no lo crucifiques! ¡Crucifícalo! ¡Crucifícalo! ¡Tenéis ley que mande a quitar la vida a los inocentes, llevarle ya y según ella crucificarle! Porque yo tengo que obrar conforme a la ley y no puedo condenarle porque es inocente y la hace de voluntad. Poncio, que Dios te perdone el sacrilegio que vas a cometer. ¡Toma! Te devuelvo tu sello y tu palabra. En este año 19 del reinado de Tiberio, emperador romano de todo el mundo y monarca invencible, 121 de la Olimpiada, 24 de la Ilíada, 4187 de la creación del mundo según los cómputos hebreos, 73 de la progenie del Imperio Romano sean llevados al patíbulo, 2 ladrones homicidas, que sacándolos por la puerta sagrada se les conduzca al monte de justicia o monte Camario, donde debe crucificársele, que una vez muerto se deje su cuerpo expuesto para escarmiento de los sediciosos, muriendo sobre la cruz en 3 lenguas, hebraica, griega y judía, que digan en inscripción: Jesús Nazareno, Rey de los judíos. Mando por último que nadie, cualquiera que sea su estado o jerarquía, se atreva a impedir que esta sentencia por ley dictada se ejecute con todo el rigor que prescriben las leyes romanas y hebraicas. Quien tal intentare, se le acusará de rebelión al imperio y sufrirá las penas consiguientes. Llévese, cúmplase la orden. ¡No ahora que ya no hay remedio! ¡Haz el milagro! ¡Enriquéceme! Pues buena falta me hace. Yo en cambio te ofrezco recorrer el mundo proclamando tu divinidad. Perdónanos, Padre mío. No sabes lo que haces. ¿Ya?
Pero pelear con los ángeles, eso ya varía. Solo le pido a los dioses del Olimpo, me concedan esa gloria. Salud. Estrella purísima de la mañana. Salud. Reverendo. ¡Caridad! ¡Toma! Ahí tienes el presente de muerte que hace tu hijo, el profeta de Nazaret. ¿Por qué no llamas a los ángeles, maldito? ¡Vamos! ¡Vamos, ya falta poco! ¡A morir por el hombre! ¡El Gólgota va a estar honrado con su suplicio! ¡Llorad, hipócritas y automitanas! ¡Llorad por el embaucador, por el hechicero! Que viene el nombre del Señor. Deja tu nombre. Tómalo, Verónica. Que en tus manos dejo mi verdadera. ¡Maldito hechicero, camina, anda! ¡Embaucador, anda, hechicero, anda! ¡Vamos! ¡Anda, maldito! ¡Anda! ¡Vamos! ¡Anda, hechicero, anda, anda! ¡Hijo de Dios! ¡Haz un milagro para que la... ¡Maldito, camina! ¡Anda, maldito, camina! ¡Vamos, camina! ¡Camina! ¡Anda, maldito! ¿Ya no puedes? ¿No quieres Dios? ¡Anda! ¡Camina, maldito! ¡Camina, ya no puedes! ¡Llama a tus ángeles! ¡Maldito, ¡Maldito, vamos! Alcanzando. ¡Anda, Nazareno, ya falta poco! ¡Anda, hechicero, anda! ¡Camina, maldito! ¡Maldito hechicero, anda! ¡Camina, anda! ¡Ya no puedes! ¡Hechicero, anda! ¡Anda! Ya que se agarra uno de abajo, ¿no? Lanzas, lanzas. Ahí viene, ahí viene. Ábranse con los brazos.
Nuevamente estamos ante ustedes agradeciendo el necesario corazón. Si ustedes ven a la parte 5 de